Karbi Anglong Autonomous Council MAC election nangtibok hera ajok akaprek arat chari asong atum ason thakthaksi AGP asong ta amethang aparty aphan kachepahaiji pusi Socheng Dhenta constituency angkang Munding Terang LP School pathu aklam along Asom Gana Parishad mate thihek pen AGP amei padopon. Bangso amei along alohi sarpo aman pen Central Committee kongchunbang mate General Secretary akehai Paul Keshav, kongchunbang Gautam Barua lapen Central General Secretary akehai Chandra Singh Ingti, Central Committee Member Hormohan Das pen danglok pina an kethek keding atum chetongdunsi ingsangjin pen pachunpon. Pini nelitum dak Socheng Dhenta, Suklonong Socheng Dhenta. Laso ahavar along kepin kethak, tovar lang, kadokave aphuthak nelitum isi ahin kachingvai do, lapen non kevangji, non hetdonglo, nanglipo, non Karbi Anglong Autonomous Council election. Laso election along dak Socheng Dhenta pen Bharatiya Janata Party ta do hangbom, ticket hangbom do, pen nelitum dak akehai Kesom Mahanta, Health Minister, Homosi Mete Bohet, kadokave la nelitum la Obopo pen la Obopo GP atum pen, gurung si pini, nelitum ta inut ticket kehang alam chingvai pon. Nangtum bangso Dhenta, Socheng Dhenta constituency arat aphan nanglitum nangchingvai bai haidet, nangli haidet ke nanglitum Ogopo mate la AGP pen kachingthur mo, pini lamchak pi. Nelitum amei tin along ta chingvai pon do, lapu helo, je kechengsi ke tovar. Non dorok jo la Karbi Anglong, Karbi Anglong hijang. Socheng Dhenta pen ha, nelitum angya tovar ta ave. Labangso tovar aphan mane itum hala Delonghat pen lapu Balijuri nangvapla tovar. Lapen dak Langthang pen chenglok ha Rongmoi kedam tovar. Laso kedam ya tovar, laso abangke nelitum abatai tin meeting dari nelitum cheparai pon do. Lapen arong arong, tu la non Bharat Pradhan Mantri akehai, Prime Minister akehai along la Jal Jeevan Mission alangli amang ketheklong ateng arong arong lang kepi, ahin adon adon lang keron, laso alam abang nelitum klem ponji pusi, nelitum amlok mek tin lo ka. BJP pen BJP nangtum alliance do pen nangtum jongsi haidi nangtum an percentage. Oh, nelitum la BJP pen BJP non government dobom ta nelitum alliance government do ta nelitum sorkar si pulo. Lapen ladak tame non BJP atum le jongsi ticket long pusitame haipikji, haipik abut pensi doji ladak BJP tame. Ba nelitum jongsi AGP aphan jongsi ticket nangpi pusitame nelitum ningthe dak la Socheng Dhenta abangke ongdung abut pen nelitum ta haiji.